Buphang phangsa Tripura, yaphang mura ma. Buphang phangsani bedek bupura, yaphang mura ma thansa. Buma khoroksani bwsa bwtwi rok le o hani. Our right, our right. Our right, our right. Our right, our right. Indigenous People Day ki! Indigenous People Day ki! Chini kok swngnai takhukno belai khe hambai, khorang taha kok khe swngdi hwnma phio. Puila o kok thethani sani swkango joto indigenous people, the sons and daughters of this Tripura soil, borokno ang khabai khubai khe wish khewo World Indigenous, Happy World Indigenous Day. Hakhe joto Tiprasa yologwi tongthung yang bo tini special day o chubai maya phaio. Tini bo khe wngkha Tuyari Mairang, chini under Dalak Sub Zonal Office ni ground mat o. Chwng tini o chini World Indigenous Day, jete all over the world tini officially celebration khe tongo. Je bo purthimbi o Tiprasa kungthai bara da indigenous, kono indigenous hiya. De asol abo hani bro, ha bagra, tre oino rastro ni ba oino foreign country ni phaiya, abo tre keha country settle mono indigenous hiya. Je asol abo jaga ni khomthai thwiklai achainai no se indigenous hiya. Ha bagra, khe chwng ha chwng Tiprasa, chwng ha bagra, tini o biswamano celebration khe mon jalo, chwng Tiprasa ko, tini bo Tuyari Mairang o, chini sub zonal, Dalak sub zonal office ni nokha o, chwng tini boro jaga o more than 1 kilometer chwng rally hiye, tini Tiprasa rokni indigenous salno chwng palok laikha. Tini bo hing tongo, bo rally o, bo auspicious day, bo celebration o, chini loge phaiya maya phaiya, chini Honorable Zonal Development Committee ni Honorable Chairman, chini brom nang Ata Osiram, chini Omorpur New Zone aroni Chairman, bini loge phai maya phaio, chini Central Committee ni bwrwi rokni mam dol ni TWF ni members dui sodisyo tongo, Madam Nonita Reang, Madam Notingrung Reang, chini ro Block Committee ni Madam tongo, Madam Suklomali Debbarma, chini dui Youth President tongo, chini Notumaja Malbasani, chini takhuk Topon Debbarma, chini Youth President, chini Ompi Nagar ni, chini tei keha Youth ni President tongo, takhuk Debasis Jomatia, chini Vice President tongo Rinjoy, chini Vice President tongo Purbodon Reang, bori kheno kwbangma chini netritwo rok tini leadership rok participate kheha, joto youths, joto college student, chwrai khnai. Jan jani chwng macha, even chakma twinai pho tongo, langa honai tongo, maktuk twinai tongo, chwng practically achaimon chi thwimon jorao chwng ma bebohar khe chini kaimung chumung chulaiye tini bo satung torma chwng rally chwng hingha, tini salno brom riye Tiprasani indigenous rokni bromno riye chwng hinglaiha. Amo pandao tini joto Tiprasa ayuloye tongthok. Chini Maharaj ni netritwe Tiprasa tini bo sal tha salo ma sao chwng thangha tonglaina tini bubagra bungsi indigenous man bo Tripura rajyo no broni raja rok daudi tongya hinkhe tini chwng himtao indigenous day bo chwng paloni pho chwng palo maya, chwng Maharaj no hambai maya phaio, Maharaj no chini joto Tiprasa bo Notumaja Malbasani chwng hambai janao, chwngno guide kheye tini dirkho 5 bosor chwngno daudi tongmani bo pandao tini bo indigenous chwng simo pho keha wngnai twi twi chwngno aware khemani bo panda chwng sisamani panda chwng hinlai maio. Ami Maharaj no hambai ya phaio, joto Tiprasa thangha tonglaina, chwng ayu longlaina, tini salo masa phio, Maharaj ni netritwe Tiprasa tei khuk maina to chwng jom sailaina. Khakchangha.